Come over here. Let me talk to you real close. Round one. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Goodbye, You my win. robot. Well done. Come over here. Let me talk to you real close. Round 1. Fight. Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Lee Chaolan, Yoshimitsu. Get ready for the next battle. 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 待たせたね。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. 戦いはもっとエレガントなもの。